Deu seu Massimo Madrigale, seu su presidenti de s'assòtziu Acadèmia de su Sardu Onlus, chi est un'assòtziu nàsciu dex'annus a oi e est strantaxau de Oresti Pili, Eduardo Blasco Ferrer, chi fiat su professori de Linguìstica Sarda in s'Universidadi de Casteddu, e Oliviero Nioi. Custus tres funt, no funt prus cun nosu, a dolu mannu funt mortus, e mi parit giustu comuncas a ddus arregordai poita ant ant puru pigau parti a a sterri custu custu libru chi est su Sardu Standard. E duncas s'Academia fait faina de amparu e avaloramentu de sa lingua sarda fueddada e scrita in totu is bariedadis suas. E tenit unu diretivu chi fait propostas de polìtica linguìstica, est a nai cali standard tocat a imperai po scriri su sardu, e s'atra camba est su boddeu scientìficu, in italianu ddi nant collegio scientifico, e chi fait circa scientìfica in su campu de sa linguìstica sarda. E duncas nd'aprofitu po torrai gràtzias luegus a su Comunu de Sestu e duncas a s'assessori, a sa sìndiga e a is assòtzius chi m'ant agiudau a apariciai custa presentada, est a nai a torru gràtzias a Giuseppe De Lorenzo de s'assòtziu Podeus, a Alessandra Pinna de s'assòtziu Laras Suoni e Parole di Sardegna, e a sa domu editora Alfa Editrice, e duncas a Maria Marongiu chi est sètzia innoi in primu fila, e a su collega Giampaolo Pisu de s'assòtziu Acadèmia de su Sardu Onlus. Duncas Giuseppe fiat cumentzendi a chistionai de sa chistioni de su standard de sa lingua sarda. 'Ollu arregordai ca ocannu funt passaus bint'annus de s'aprovatzioni de sa lei cuatru otu dus de su millinoixentusnorantanoi. Tanti po si cumprendi est cussa lei chi at arreconnotu politicamenti su sardu cumenti lingua po sa po sa primu borta. S'arreconnoscimentu scientificu est de s'inghitzu de su seculu binti gratzias a su linguista tedescu Max Leopold Wagner. E insaras ita at permìtiu custa custa cuatru otu dus de su norantanoi? At permìtiu de fai intrai su sardu po sa primu borta a iscola. Tocat a acrarai ca custa lei at fatu acabai su proibitzionismu. Innantis de su millinoixentusnorantanoi fueddai su sardu in iscola o in calincuna pubblica amministratzioni fiat cosa de burrai, de cumenti si narat, de proibiri. E duncas su sardu est a bellu a bellu intrendi a iscola gràtzias a s'artìculu cuatru de custa lei. In prus at permìtiu de a is a is amministradoris de podi fueddai in sardu a intru de unu consillu comunali opuru de unu consillu provintziali e fintzas de oberri is ofìtzius de sa lìngua sarda, custu gràtzias a is artìculus noi e cuindixi de custa lei. Ita est sutzèdiu? Ca sa Regioni Autònoma de Sardigna iat arreconnotu su sardu cumenti lìngua giai dus annus innantis de sa cuatru otu dus e dd'iat fatu cun sa lei regionali bintises de su norantaseti. S'annu passau sa Regioni at aprovau una una lei noa chi est sa lei regionali bintidus de su duamilla e dexiotu e duncas at achipiu is inditus e is printzìpius de sa cuatru otu dus. E in s'interis seus abetendi s'aprovatzioni de sa lei po sa ratìfica de sa Carta Europea de Lìnguas Regionalis e de Minoria de s'Unioni Europea chi est de su millinoixentusnorantanoi e custu est traballu chi depit fai su Parlamentu de Roma. Intraus immoi in sa chistioni de de su standard. Su standard pertocat arregulas fissas agualis po totus. po su chi pertocat sa fonètica de su sardu, s'ortografia, sa morfologia e su fueddàriu. E sa Regioni at istrantaxau duas cummissionis, sa primu cummissioni in su duamillaunu chi at fatu bessiri sa LSU, Limba Sarda Unificada, chi fiat su logudoresu, su sardu logudoresu. Est un'esperimentu chi est andau mali poita totu sa Sardigna de bàsciu no at arreconnotu custu standard. In su duamillaesesi, candu nci fiat Renato Soru, sa Regioni at at fatu una una segundu cummissioni chi at fatu bessiri sa lsc, est a nai Limba Sarda Comuna, e puru custu esperimentu no est andau ainnantis poita custa lsc fiat e sa sperimentatzioni est acabada s'annu passau, fiat una fueddada artifitziali, teniat unu noranta po centu de logudoresu e e su dexi po centu de sardu de mesu e campidanesu. Duncas no est una lingua fueddada e difatis no est andada innantis. E in su duamillaeseti est bessia una una circa scientifica sotziulinguistica chi ddi nant Le lingue dei sardi, fata de s'Universidadi de Casteddu, chi at fatu bessiri a pillu su fatu chi su sessantotu po centu de is sardus fueddat ancora una una de duas bariedadis de su sardu, est a nai o su campidanesu o su logudoresu. S'atru datu est chi su trexi po centu de is pipius sceti tenit su sardu cumenti lingua 'e bratzolu o lingua 'e lati, est a nai lingua materna. E duncas custu 'olit nai chi est smenguendi·sì sempri de prus custa trasmissioni de su sardu de de mamma a fillu. E comenti ndi ndi podeus bessiri de custa de custu problema de su sardu chi est chi megat de sparessi de de sa terra nosta? S'Academia at detzidiu de fai una proposta sua e est su sardu standard e custu libru chi est una grammatica tenit un'alfabetu po totu su sardu, duncas po scriri su campidanesu e su logudoresu nugoresu, e in prus duas normas linguìsticas chi funt cussa de su sardu campidanesu e cussa de su sardu logudoresu. E custu po ponni campidanesu e logudoresu in una posidura de agualàntzia e duncas po ddis donai sa pròpiu dinnidadi. Duncas deu mi firmu innoi e po totu su chi pertocat sa chistioni tènnica de custu libru nd'at a chistionai su collega Giampaolo Pisu. Gràtzias a totus. Gràtzias a Massimo. No sciu chi 'ollat nai s'assessori, su meri 'e domu. In sardu torreus. S'est preparau. Andat beni, deu puru torru gràtzias a s'amministratzioni comunali po s'ai lassau su locali e a s'amigu de Lorenzo e a s'editori po essi innoi e a totus is atrus po essi innoi a s'ascurtai. Oi oi fueddaus de su sardu standard, de custu libureddu. Cosa chi dipendeddas ddas at giai acinnadas Massimo, s'amigu su presidenti de s'Academia de su Sardu Massimo Madrigale. Bius unu pagheddu, deu apu fueddau prus totu de sa parti campidanesa de custu libru, custu libru est una proposta de standard po scriri totu su sardu, su sardu campidanesu e su sardu logudoresu. Duncas su sardu est una lingua, cumenti nant is tecnicus e linguistas, una lingua pluricentrica a duas macrovariedadis diatopicas, diatopicas 'olit nai ca ddas agataus in logus diferentis, no in fueddadas, chi est su campidanesu e su logudoresu, cussu chi scideus totus, insoma. Tenta ambaduas custa variedadi su grandu connotu literariu, poita s'agatat literadura meda siat campidanesa e logudoresu, e sa propriu dignidadi. Duncas po su sardu nosu poneus su standard a duas cambas, sa lingua sarda est una, però. De annus. Duncas de sèculus meda. E duncas nosu seus realistas, parteus de su chi connosceus, bieus dònnia dì e biveus cun sa genti, insoma, chi fueddat sardu dònnia dì, no sceti in sardu, ma chi fueddat sardu dònnia dì, cun sa genti e cun is fillus, custu est importanti, e duncas si ndi tendeus contu, tocau cun manu cali est sa situatzioni linguistica, naraus. Ma pois nai, poita unu standard? Ita si ndi fadeus de unu standard scritu nosu? Eus a podi sighiri a fueddai sa lingua chi connosceus, chi fueddaus in domu, chi fueddat sa bidda, e mancai a ddu scriri cumenti, aici cumenti si parrit chi depat essi scritu po cumenti ddu fueddaus, no? Unu iat a podi nai. Poi dd'at acinnau Massimu innantis, chi su sardu depit salvai, depit intrai in scola. In Sardigna teneus trexentusetantaseti biddas, non podeus pensai de fai unu libru po dogna bidda de sa Sardigna, cumprendei totus ca non fait, non iat a fai. E poi depeus sciri cun seguresa cumenti circai fintzas poi de su ditzionariu, nci funt ditzionarius de sardu, ddu scideus, e non est chi podeus circai in custa o in cudda variedadi de lingua, non dd'iaus agatai, dificili a dd'agatai. Poi tenei contu ca dogna lingua, dogna dialetu chi si 'olit fai lingua, Si depit standardizai. Custu ballit po totu is lìnguas de su mundu e su sardu non fait ecetzioni. Allora, duncas, nosu apuntu proponeus custu libru de innoi, chi est fatu, cumenti at nau Massimu, de su Comitau Scientificu de s'Academia Campidanesa de sa Lingua Sarda, Po su chi spetat su logudoresu depeus torrai gràtzias a Valentina Pulina chi est logudoresa e s'at agiudau in custu po scriri custu stàdiu custu standard e Stefani Cherchi chi insoma at poi at unu pagheddu coordinau totu su traballu cosa nosta intru de su comitau. Alfa Editrice chi s'at publicau su traballu e duncas ddi torraus gràtzias chi custu libru at a connotu sa luxi. Est una proposta democràtica, non fait fillus e fillastus, poita calculaus a totus siat is chi fueddant de cabesusu che is cabegiossu che nosu. E cumenti certas propostas chi si bint in giru, sa lsc chi at acinnau innantis Massimu, funt craras, bellas a imperai e a imparai, non funt tropu trebeddadas, poita cumprendeus ca ca su sardu oras meda a scola in cuddu at a arribbai non nd'at a tenni e duncas depint essi arregulas facilis a memorizai e a imparai. Funt po totus. Duncas po sa primu 'orta in unu libru, in unu propriu libru, agataus is duas propostas, logudoresu e campidanesu, chi torru a nai, funt sa propriu lingua però diferentzias nci nd'at e non funt mancu de pagu contu. Tenint imperant su propriu alfabetu, est a nai is proprius literas, cumenti apu nau deu apu fueddau propriu de sa parti campidanesa. Cumenti seus arribbaus a custu libru? Nosu eus osservau ca is cantadoris me is seculus, is cantadoris, scieis ca innantis prima de ci sa televisioni, no su cinema o su telefoneddu, Unu de is pagus spàssius chi nci fiant fiant ascurtai is cantadoris in pratza me is festas e baddai su ballu sardu, po su prus fiat custu. E duncas issus candu girànt in giru de Sardigna no est chi cantànt cumenti fueddànt e sighiant sa fueddada de sa bidda de anca beniant, issus ant sempri cantau circhendu una standardizadura, cioè de fueddai, de cantai sighendu certas arregulas, chi po su chi spetat su campidanesu fiat assimilladu pagheddu a su casteddaju, mancai no siat casteddaju, e ancora oi aici, in parti, cussa est sa fueddada chi dd'assimillat de prus, po su prus, eh, no po is ateras ecetzionis chi nci podint essi, craru. E in prus est custa etimologia puru, po circai de nai una, cumenti a nai, una regula, unu srupu de sighiri, no una, po sciri cumenti nosu puru si depiaus cumportai po cumenti fait sa proposta. Duncas, cantadores e etimologia. Funt, po su chi spetat s'ortografia, pagus arregulas, bellas a arregodai, e sigumenti sunt totus alfabetizaus in italianu, is literas funt cussas de s'alfabetu italianu, prus cussas chi depint arrapresentai sonus chi s'italianu non tenit, opuru chi mancai tenit però su sardu no distinghit e no scerat, nc'est cussu puru. Su sardu non depit fai cumenti s'italianu, lingua scrita a traditzioni, chi s'at fatu imparai a memoria dogna fueddu, chi ancora oi candu scriit non tenit dudas cumenti scriit, doppias a bortas, capitat a mei puru, a bortas ma cumenti est chi fiat unu o duas tis, unu o duas pis, no, poita aici po scrita, una lingua scrita a traditzioni. Pensai a su fueddu po nai ratza, razza genia, no? E razza pesce. Est scritu in sa propriu manera, cun duas zetas, ma is sonus funt diferentis. Totu e duus funt scritus in sa propriu manera, giustu? Però unu si pronunciat ratza cun sa zeta surda e s'atru razza cun sa zeta sonora. S'italianu non fait diferentzia in custu, est una lingua pagu precisa, naraus. Bideus s'alfabetu. Sa Q no dda teneus, funt duas literas, sa Q in sardu no dda teneus, teneus sceti sa C. Duncas cuaddu, acua. Pensai chi s'italianu tenit fueddus chi depint esprimi su propriu sonu, ma a bortas nc'est sa doppia Q cumenti soqquadro, a bortas nc'est sa C, Q, totu fueddus cun s'acua, s'arregordais candu fiaus in scola, le parole con l'acqua devono avere la CQ, no? Però aquila solo la Q, occupare ha duas Cs, Soqquadro duas Qs. Su sonu est su propriu, cussu chi nant in linguistica suono alveopalatale oclusivu surdu, su sonu velare oclusivu surdu, sa C, cuaddu, acua e aici sighendi. Ma non ci confondiamo dato che noi siamo abituati a calcare sempre, quindi per noi sono tutte doppie. Però innoi in doppias ancora non deu non dd'eus acinnau una cosa, poi podeus fueddai de custu, po imui seus sceti narendu ca po semplicidadi Noi teneus sceti sa C, sa Q non dda caracullaus, poita ddoi tenit su propriu sonu de sa C, est u' doppioni, però sa secuentzia italiana scritu cun traditzioni ddu tenit, no va bene però. Sa Z sonora e sa Z surda dd'eus giai nau, su prus de is zetas in sardu funt surdas, no? Pensai totu is nomis de is sangunaus, de is biddas, Atzara, Samatzai, Atza, Zudda, Zedda, Atzori, pagus funt zetas sonoras, funt zeru, ziru, zùmiu, ziminera, murzu. Candu scrieus sa zeta, chi dda scrieus cumenti zeta, giai sempri no sbagliaus, poita funt su prus funt zeta, zeta surda cumenti si narat, africada dentale surda. Sa scègia chi depit rapresentai su sonu alveopalatale fricativu, cumenti nant is linguistas, est custu sonu de sa paxi, pixi, apece, no? Invècias depeus usai sa SC candu depeus scriri pisci, pasci, candu su sonu est lèbiu poneus sa sa X, sa scègia, cumenti si narat in sardu, la X, no? Alveopalatale fricativa sonora. Poi sa iota, teneus sa iota puru chi est una mesu consonanti e dda poneus in mesu e est de norma in mesu a duas vocalis. Is dòpias, cumenti fiat narendu sa signora. Su fatu de is dòpias, po po no fai cumenti s'italianu chi s'at fatu a marolla a imparai totu fueddus a memoria, cumenti fiant dòpias e cumenti candu no fiant dòpias e ancora oi teneus a nai cun problemas de su primu a bortas, no? Po su sardu nosu sceraus, distinghiamo, chi ndi ponni una o duas de cunsonantis sceti chi faint opositzioni funtzionali. Ita 'olit nai opositzioni funtzionali? Sceti chi faint, chi tenint significau diferenti chi ndi poneus una o duas de cunsonantis. Bideus is esempius. Malu no est mallu, sonu no est sonnu, su casu no est deu cassu, cassu topi, cassu lèpiri. Caru, caru che fogu, no est carru, su carru 'e nannai. Sa seda, la seta, no est sa sedda, sa sedda 'e su cuaddu. Su coru no est su corru, mancai tocat a nai ca a bortas de chistioni de coru ddis tupant chistioni de corrus, ma ddus contaus is chistionis. Duncas, po s'arregodai custa cosa, nci funt duas dus fueddus, lana sarda, nosu podeus allobai, raddoppiare, is cunsonantis chi agataus custus dus fueddus, lana sarda, arregodai custus fueddus, L N S R D, e in prus a bortas sa B. Duas rigas cosa interas chi faddeus de prus, sbagliaus de prus candu scrieus, de duas rigas. Sa vocali paragogica. Candu fia benendu innoi a Sestu ddoi est propriu su su cartellu, beni benius chi acabat cun sa u. Eh cussa u chi si narat vocali paragogica non si ponit, poita ca sa non fait parti de su fueddu, est sa ripetitzioni de de s'urtima vocali, beniu su. E su sardu candu fueddat no arrennescit a fai acabai su fueddu cunsonante, tenit sempri bisongiu de una vocali de po si ddu acotzai. Custa vocali giai sempri torrat a nai sa ripetitzioni de cussa chi benit innantis, custa Dda imparaus de sceti candu si frimaus a fueddai, poi custu fueddu dda naraus, chi no mancu dda naraus. Duncas no si ponit mai, duncas naraus canis, però scrieus canis, naraus amigus, però scrieus amigus, naraus cocas, ma scrieus cocas. Custu est unu de is sballius chi fadeus de prus candu, poita non nc'est sempri, chi 'osatrus osservais chi no si frimaus de fueddai custa custa vocali no dda intendeus. Fadeus provas. Innoi una cosa poi, 'osatrus nde ddu narais, cumenti narais il sole in sardu? Su soli. In sestu dda Su soli. Sobi, doppia B. No. Poita Soli, soli no ddu narais, soli, sa R Eh vabbè, ma no, vabbè. Unu tempus ci fiat. No, eh, no, no. No. Paulis seguru. In sestu, no, sa fueddada, sa fueddada antiga de Sestu est sa sa L sa nanta E. Eh, ma ci fut, custa sobi. Sì. Eh, ci fiat, Sì, nella gente Sobi. Noi non diciamo cocas, diciamo a cocas. Però in sestu, in sestu, iniziamo, iniziamo a scillos. Iscillos, infatti c'è questo iscillos. Sì. Però innoi, duncas, chi depeus nai su su meloni, no su sardu, su sardu no meloni, non sa B. No, scrieus meloni. Custu 'osatrus chi narais cosa narais? Meloi. Meloi, ma ddi poneus, narais aici però ddi poneus sceti una, poita in atrus logus no poneus sceti una, su prus de logus ponint sceti una, o su scritu, eh, poi ognunu fueddat su sa fueddada chi connoscit, eh, seu fueddendi sceti de su scritu, poita medas sighint a cunfundi custa cosa, ma deu fueddu, tui sighis a fueddai cumenti scis fueddai, no iat a podi essi atra manera, eh. Unu è parlare, unu è scrivere. Perfettu, perfettu. Su fueddu sartu, sartu puru nai sartu cumenti a nosu, circai, però depeus scriri sartu e circai, poita in atrus logus, prus de logus nant sartu e circai, duncas po fatu de standard e torrandu fintzas a s'etimologia sartus, poneus su sartu narais 'osatrus. Su sartu. Na, cumenti a nosu, nosu puru, nosu naraus Sì, ma uno è su il sartu, parlato, l'altro è lo scritto. però scrieus su sartu. No, sa mera, mera. Mera. Si, si pronuncia mera, ma si scrive mera. Poita no ci fiat, candu deu naraus seu fatu, ma cumenti ddu nant custa custa L intervocalica chi nant atrus logus? Mera o mera, mella, melloi, eh, cosa mi dd'eis nau? Si narat mera, ma dd'eis perdendidu de Eh, come si narat, come si narat a noi? Il sesto volo. Pauli si narat aici. Vabbè, ma questo è lo standard, quindi insomma, Sì, vabbè, sì, poi c'è però, chi no, si dopo si scrive meloni, mela, sarto e Guarda, circai. anche se Stefano Garzia parla così. Su proprio usato non Invece nasalizzare. mia madre no, però. Narai sa lua, per dire la luna, giusto? Eh, poi sta scritto Sallua, Sallua è l'euforme. Appunto, è l'euforme. Dopo su scritto Salluna, che era da intendere questa nasalizzazione, questa caratteristica. No? Ua, ma una. Manu, e non manu, questa che a Mauro è negativo, no? Non sei un manu, non manus, no? Binu e non biu, biu è un'altra cosa pure, questo che non è molto è biu. Dunque se devo scrivere binu, pensa poi non confonde quello, se significato. Su pani e non su vai. Questa cosa, cosa che tu sbagli su cantato, su ogni luogo che bando, mentre in festa, qualcuno va a guardare la ribellione, tu sbaglia, tu sei un tu ti sbagli, è SBC degli ori pensato. Lo vedo molto cagliaritano però quello. Però non è Castellaio, sì, è vero. Castellaio, questo. Però tenete presente, è vero, che sa, sa capitale, il castello, deve esibire che in su tempus, poi mancare lo so, ma in su tempus, Influenza di dove attento su influenza, possibilmente sa capitale è sempre fare un quello da traino, o tutto cosa, se non c'è questa lingua, no? E dunque Custa est su est sa proposta chi si fait, ma no est sceti sa nostra custa proposta, poita nosu seus partius analizendi is propostas chi funt benidas ainnantis de is nostras e torrant u' pogheddu po su chi podit torrai cun sa scritura logudoresa puru, poita ti scrieus soli, no, su soli, in Cabisusu nant su sole, no, duncas torrat u' pogheddeddu po su chi fait innoi puru, no. Pensai totu po soli, su soli est unu de cussus fueddus chi cambiant de prus in totu sa Sardegna e in Campidanu in particolari, no. Innoi narais su solli, In Sàrdara nant su soli, in Jersu nant su soqui, in atrus logus nant su sochi, no, cun su corpu de buena, de guturu, in atrus logus nant su soui. Funt fueddus si nant allofonus, cioè cambiat sceti sa pronuncia però su fueddu est sempri cussu, sa ognunu sighit a ddu pronunciai cumenti scit, però ddu scrieus su soli, chi est prus acanta torra a nai su fueddu sole, no, chi torrat a s'italianu. Chi 'oleis biri cumenti funtzionant custas arregulas, chi si praxint, andai a biri sa pagina Facebook bideas.org, est facili a arregodai, bideas, le idee, no? Nosu si seus spassiaus a nci scriri cosa, nci scriri cosa de cronaca, cosa de storia, andai a ddu biri chi si praxit, no po tenni un'idea de cumenti funtzionat. È aperto questo? Si, si, si. Atras arrexonis po aprovai su sardu standard, u' pogheddu dd'at anticipau su presidenti Massimo. A nosu s'ùrtima proposta s'ant fatu, nosu, nosu sardus, cun sa Giunta solu, s'ant propostu sa lsc, chi deu dda tzerriu puru su lerregiu linguisticu. Su lerregiu po chi est mannu de edadi o mannu 'e mei scideis su de su faci ita srebiat, no? No? Bideas punto org. Bideas punto org il sito, c'è proprio il sito, c'è anche la pagina Facebook, ma c'è sia su sito, il su giassu, naraus. Allora, su sardu est berus est una lingua sceti, tenit una gramatica abbastanza, bastantemente uniformi, cumenti su lessicu puru, ma diferentzias ci funt e non podeus fai finta chi non ci siant tra campidanesu e logudoresu, s'at nau Massimu. A totus iat a praxi una forma sceti de scritura, chi a innoi at a praxi, no? Ddu scriri su campidanesu in su logudoresu, ma no iant a essi prus unitarius. Seus, deu ddu nau prus chi bint'annus, seus prus de trint'annus circhendi po sa chistioni de standard. Sa nexi, cun su Santa Rosa etotu, mi dispraxit a ddu nai, e po nexi po cussu logudoresu chi si ant imponi a marolla ua fueddada insoma su scritu chi ant standardizai ua fueddada insoma. Custu est s'esperientzia chi apu connotu cun sa lsu chi at arremonau innantis Massimo e cun sa lsc de oi. Sa lsc puru tenit calincunu elementu chi donat a su campidanesu, ma nosu podeus usai in imperai sceti s'articulu is e su fueddeddu pronominali ddu. Veramenti dd'iaus depi imperai do, cumenti dos, dos, cumenti ddu narant in sa zona de mesania, no? Po totu s'atru est logudoresu, u' logudoresu siat baricentricu, però logudoresu abarrat. Nosu eus a depi nai, eus a depi nai lingua ma scriri limba, eus a depi nai acua ma scriri abba, acua no est italianu, est sardu, est italianu puru ma est sardu. Eus a depi nai paxi scriri paghe, sa x pensai ca no est mancu ammitia sa scegia, no, chi est unu de is sonus prus carateristicus de su campidanesu. Nci funt biddas meda cun custu, fintzas cun custu sonu. Sangunaus, Santu Xerru, Maxia, nci nd'at, Bixi, no? Oh, est beru, sai chi nosu eus a depi scriri dia àere àpidu, issu fueddat su logudoresu puru, ma no, ma po su prus campidanesu no, ita lingua est, no? S'arregodais Prevenimus sos fogos, chie dd'at mai biu, si dd'arregodat custu cartellu? Custu manifestu, si dd'arregodat nemos? No, ma no est stetiu mancu pubbricizau. Sardu, custu est unu cartellu chi ant mundu no m'arregodu, ma chi tenit mancu set'otu annu fait, set'otu noi, no m'arregodu, chi sa Regioni, prevenimus sos fogos in sa campagna contra. Duemillaeotu. Duemillaeotu, perfetu, undixi annus. Undixi annus. E s'idea de sa Regioni est stètia bella. No, Con gli no at incendi, parla degli Sì, incendi. sì, sa campagna contra is fogos, contra gli incendi. Prevenzione delle... No. Sì, sì. Poita degli chi incendi. adora, no, su sardu est lingua chi est bella po fai totu, finzas po comunicazioni formalis chi no funt contus de forredda, contixeddu, folclore, no, s'idea est bella. Ant sbagliau su su sistema, poita custu est fatu in lsc. Cun totu is caratteristicas, piessignus narat professor Puddu, is caratteristicas de sa lsc, de su logudoresu, cioè podiant ai scritu prevenimus is fogos, ddu podiant ai fatu, poita sa lsc ammitit is, no, ant scritu prevenimus sos fogos e totu chi andais a si ddu ligi est totu logudoresu. Ma non si cumprende, eh? Naraus ca deu si deu puru traballu in unu comunu, in una pubblica amministrazione, candu est arribau custu deu mi ddu seu castiau, deu a sa fini ddus ddus ia apicaus, eh, sa cosa si copiai iaus de sa publicidadi puru, ma sciu ca meda comunis mi dd'iant nau, deu ddus apu lassaus cumenti funt imoi, non ddus eus mancu apicaus. Custu est su risultau, candu una proposta de standard est tropu atesu de cussa chi est sa fueddada de sa bidda e unu non dda reconnoscit, poita non intendit a lingua, poita non connoscit is fueddus, poita non dda arricit, dda refudat, dda custu est, non ddu nau sceti, est sa logica, est il buon senso chi ddu narat. E custu est su chi est E da sucediu. pensate in italiano puru. No, dd'ant fatu in italiano puru, dd'ant fatu. Anche spostato. Ma adesso non avevo dato un manifesto mannu che e poi magari uno dice senza fatta italiana, c'è questo invece che lo dice in sardo, come uno prova, lo dice. Mi sfugge questa olla Reggio per continuare a capire. Olla Reggio allora Quello di di Ricci, no? Ah, Olla Reggio, in seguito su faccio, quindi è questo visionare che insomma, no? Poi è fondazione, no? Questo è la Reggio, deve essere la Reggio linguistica, la Reggio a me non mi piace, non c'è usato che si piace, ma ricorso. mai, mai intendo. Il sardo, tradotto. No, ma su quello non scelta con la Reggio. No, la Reggio. No, Mai intendo. non c'è un po' di L'idea no, non mai. No. Mai sentito, mai sentito. Devo una storia a cappella, scelti che si usare per le lingua da morte, questo è un regolamento che faccio a tutti. O la Reggio, metti una raisa, l'olio di ricino, metti una raisa. O la Reggio. No, o la Regini, O la Reggio. con la N in finale. O la Reggio, O la Reggio. Vabbè, la Io pronuncia sto parlando della Reggio. No, io dico no. Io O la voglio Reggio. no, posso la no. Dopo, dopo. Ok, siamo andati a Capai. Siamo poi Adesso Voglio lingua che sarà morte, su sardo. Chi sei cosa dice sicuro. Poi te mettono al massimo. Ormai è finza De Lorenzo. Ormai babbo e mamma e mamma sono tutti chi trasmette blocchiato sulla lingua e figlio. Su. Non fonte così parenti, non fonte i parenti su pago. No, pensa a me vidas. Pensa a me vidas. Chi si chiede che non c'è mantenere trasmissione intergenerazionale di questa lingua, questo si muore, si parla di qualsiasi cosa, e questa lingua non fa eccezione. Cosa adesso deve entrare va con scuola, come ti lei se già permette, in maniera curriculare. In Peruso lingua, se lingua deve essere un fatto del traballo, dell'economia, questo che uso chi nostro, chi più nostro, parte messa italiano, messa inglese, altre lingue, poi ti pensato, mettiamo se regionale, se giri se giù, che cantava traballo, che ha successo nella vita, è vero. No? Su proprio deve essere usato, questo usato, io non nato, si presenta questo traballo, non nato. Che lingua conosce lei? Ah, no, l'inglese, l'italiano, poi conosce usato. Ma che c'è buono? Sì, no, buona, che usato, non te parole, anzi, anzi, È dispregiato. anzi. E questo è un problema a mano. Tu cosa devi essere un fatto del traballo? Chi mamma se babbo se si decide, si diventa che ha usato, se via dopo vincere un concorso, gli danno un punteggio, c'è da pensare due volte innanzi di non si imparare. C'è da pensare due volte. Però i nonni ci sono usarlo, eh. Sì, c'è da pratica, però. Ragazzi, nipoti, no, una Sì, cosa. sì, sono Vuol contento. dire questo. Però vostè, i amici, i amici dei nipoti, dei nipoti, come ti guardano? Italiano. No? Italiano, non è La verità è che non serve devo sopravvivere. Così che sono la rende. Questa è la verità. È questo che sono la rende. Tempi di essere Sa politica depet fai de manera chi su sardu siat bessat u'aina de traballu, chi no non ndi bessiat, ddu podeus ponni in in scola puru, ma b'est sa fini de su latinu si fadiat me in scola candu fia deu piciocheddu. In che modo potrebbe. No? E basta ddu ponni cumenti punteggiu me su cuncursu. Poi podi sparessi no in Campidanu, però ci funt zonas de sa Eh, Barbagia. sì, cun cui poder de prus, eh. Castia, ti potzu nai ca a Oliena È vero. no nc'est piciocheddu, deu È vero, però in seu abarrau, seu abarrau meravigliau de de pagu mesi apu seu andau a Oliena apu connotu, cioè apu incontrau custu amigu, a fillixedda tenit tres annus, cussa filla chistionat chistionat s'olianesu che est poi una ha una una dialettica completamente diversa da Dorgali da cosa, ma veramente io ho sentito parlare questa bambina castiat po me su babbu e sa mama chistionant diaici, poi c'è naturalmente il momento in cui parlano italiano, però conversare con la figlia in questa lingua stretta di Oliena, 3 anni e lei rispondere per me è stato e lì probabilmente tende a scomparire, come in altri paesi o In certo tanti. lotta, io cosa, ci sono lotta più fortunato, però anche questo fenomeno in meda prus pagu non manco quelli andando, andando. Fillu mio, quando giocava a pallone, andiamo su fintzas a Cabesus, deu mi setzia apposta, me in mesu de is atrus piciocheddus de sa bidda, sa lingua fosse italiana, mica fiat su sardu. Sento pregunge, E poita i fenomeni funt cussus, i fenomeni funt cussus. È anche assurdo che siano state non capiscono la cioè, Eh sì, è vergogna, non è che vergogna, non è che vergogna, però dici. È così, è così. No. Dunque, con acabai, no, no, cioè questa politica non si decide di fare su una cosa senza lingua si muore, pianendo davvero. E non si può mai pedronare. Già ieri non si poteva pedronare su una permette, si che permette che in messa scuola del domo nostro, il figlio nostro, no conosce nulla di questa storia, di questa cultura, insomma, che vergogna. Conosce tutto, conosce questa carta, sa magna carta inglese, ma non c'è manco il testo, questa carta de logu. Mezza questa carta de logu è la carta igienica sadra, no? Carta de logu, su sa carta o su parere sardo, no? Ma cioè, è vergogna, è vergogna questa cosa. Bisogna lottare. E questo fa il danno umano su non scelte culturali ma economiche, questa economia non è scappiata dalla cultura, del del luogo, non è scappiata. Dopo deo acabo facendo appello con la unidade, che totu sardus quando scritti rinunciano comunque caratteristica, un piessigno dessa guardata solo in nome dell'unità umana, del sistema del diritto come si usa praticamente ancora oggi, si andava poi a Santa quella lingua ufficiale, buono si può imparare imparare in scuola e insomma tutto usato il luogo senza pubblica amministrazione. E aici, o esercito, lo Stato, le altre lingue con dignità di varie. Se proprio dignità di nei sardi, si Grazie, sono accapato. Speriamo bene. Io volevo Ora in italiano. Sperando Speriamo bene il risultato. Ecco. Preguntas Allora, volevo raccontare domande a assessori Taccori. Buonasera a tutti. Allora, io mi presento, prima di tutto sono Matteo Taccori, per chi non mi conosce sono l'assessore